Okay, Leit, habe die Ehre. Weiter geht's bei Prey. Do sin mer stehn geblieben. Pass auf. Wie schaut do drinnen aus? Oh. Do snipern se e bissel scharf. Aber en Bayer-Sniper zurück. Wie schaut denn aus? Hat er en Freund gehabt? Guck, en Toten. Ja, Nachschlag. Ich brauch keinen. Ja, pass auf. Jetzt haben wir da einen Wandgang. Da möcht er wahrscheinlich um. Oh, was hockt denn da? Ein Sicherheitssystem, kann das sein? Aha. Wandgang. So, Omi. Wie schaut das denn aus? Bissel Munition, gell? We seem to have lost Alex during the commercial, but I'm getting reports now by email from Oklahoma and Texas of weird lights in the sky and some claims that people are disappearing. Strange things are happening tonight, folks. If you think someone's disappeared, give me a call. I've still got my special line opened up, and I'm going to extend it to anyone experiencing any of this strangeness. Welcome, caller. You're on the air. Hey, Art. I'm a sheriff's deputy in Carlsbad, New Mexico. That's right. So, was sagt denn da? Oh. Sin mer da richtig? Mann, schaut nix aus. So I turned on my lights, I pulled out after it. Ja, er sucht immer umeinander. Aber das ist ein Blödsinn, wo man kurz Zeit. Das ist dumm. Fuck. Ja, Freunde, auf links. So, das war das Sicherheitssystem. Ja. Der Trottel vom Dienst. Das war er. Ja, schau her, der Cowboy. In den Haxen. Oh. Ist er mal beleidigt? Nicht, oder? Mir kann man doch gar nicht beleidigt sein. Ja, pass auf, er möcht da um. Wandgang. Hey, Kumpel. Scheiße. Genau in die Eier geschossen. Ja, gut. Zurück aus dem Jenseits. Noch emol. Hat noch gehaut. Okay, Buam. Jetzt werd ich nochmol stiefeln. Über den Wandgang, wart emol. Der do möcht jetzt mol aktiviert werden. Net das. Do mein ich, kummt der Dominik um mich. Pass auf, Munition, gell? Und einen Deppen. Oh ja, so mol. Von Freiflug. Ladies and Gentlemen. Mir pressiert's. Also, wart emol. Salto rückwärts. Echt das? Und da spricht er jetzt. Herabfallende Trümmer. Vom Abflussrohr. Tatsächlich. Der scharfe Schütze. Das war der Freiflug. Okay, Buam, ich dät sagen, aus do. Die wollen mich überrennen. Ja, Mann, was is denn los? Und dort eben wieder, oh Gott. Na, Runde fliegen mit dem Shuttle. Ein munterer Shuttle-Rundflug. Ja, pass auf. Jetzt bin ich do. Pass auf, gelandet. Was sagt er do? Also. Der Geist meiner Ahnen muss ohne. Der kann das. Und dann kann ich jetzt. Ach so. Der Meter runter aussehen. Hey, diese Gesellschaft. Trifft nicht unbedingt mein Geschmack, gell? vier Plattformen. Little Spirit. Do geht nix. Ah, Talon, do is nix. So, wie schaut's do aus? Kraftfeld deaktiviert. Aha. Zeitphasenstatus. Ja, Mann, die drum do. Wart emal. Es könnte sein, dass ich's ausnutzen kann. Okay. So. Möcht ich deaktivieren. Verstehe. Pass auf, do muss der Geist do ni. Guck mal, geht do nix. Des hammer schon, des geht nur aus der Zung, gell? Nummer 3. Was hammer noch? So, hier doch, ha? Der Karl-Heinz. Der hat grad gefehlt. Is er ruhig? Noch net, gell? Natürlich net. Einen Störenfried gibt's immer. Pass auf. Der Deckel. Der weg jetzt. Und außer damit. Und dann komm ich do außi, gell? Ja, pass auf, wegweisende Feuer. Des weiß ich noch. More of those fires. So, wie schaut's denn aus? Eine Plattform zum Landen? Nein? So. Mann, is gut. Hey, it's those guys again. The priestess is waiting. Who's this priestess? Die Priesterin, die erwartet mich. Why the hell aren't you talking to me? Schau so mal, ha? Kann ich sie doch zammenreißen, gell? Die Priesterin. Des, wenn ich schön weiß, dann bin ich wieder eifersüchtig. Let this man pass. He is no friend to our enemies. Bin ein Freund der Priesterin. Auch wenn ich es noch nicht kenn. Ey, schau sie an. Was für ein Auftritt. Greetings. Ah, Frau Priesterin. Wo steht noch? Who are you? You may call me Elhuit. We are the Hidden. As with you, we were plucked from our homes and brought here to this place, to the Sphere. For centuries, the Keeper, our enemy, has used it to harvest beings like us from 1,000 different worlds, to be processed, turned into food, warriors, whatever it requires. For generations, the Keeper has been the hunter, and we have been the prey. But no longer. Look, I don't care about any Keeper. I just want to find my girlfriend and get home. Then perhaps there is a way we can help each other. We have been devising a plan to finally escape from this place. The Sphere's technology permits the Keeper's minions to open portals that transport them from place to place in an instant, even between worlds. We have stolen some of their machines and have been developing a similar device, which would open a doorway back to Gaia, Earth, our home. What do you need? Destroy the Keeper. We have the technology to analyze its brain, to acquire the final information needed to open the portal home. Why do you need me to do this? The Keeper has ways of barring us from its domain. But perhaps your unique abilities can take you beyond its defenses. The path to the Keeper's bioexperimentation labs lies beyond that portal. What about Jen? If she is still alive, she's being held through there. The Keeper retains some of those it harvests for experimentation. I've got to get to her before it's too late. If she can be found, she can be saved. Sent home through the Earth portal, with you, with all of us. Do we have a deal? I'll do it. May your gods protect you. Ja, gute Frau. Einer muss es mache. So, man, du so gucken, ne? Okay, Leute, ich würd sagen, mir treten dem Wächter in den Arsch.